Ce soir, je te confie le soin d'habiller le silence. Les habits sont recueillis, mes dernières stances. Mes rimes embrassées ont gémi au supplice. Du haut de ta cime, tu prépares l'offrande. Tes mains m'encerclent 13 fois, comme pour faire jadis le rondeau. Elles glissent sur ma peau pour échouer sur mes rives. Tes doigts sont de la richesse de mon eau. Ton bois flottant accroche mes points et virgules, et soudain, tout bascule dans ce présent nouveau. Ce soir, je fais la muette. Tu aspires de mon hiver âpre les futiles oripeaux. Je me joue des contraintes et scande des accents libertins. Je lâche prise, je bannis l'artifice et honore le naturel. Mes mots battent de l'aile, à force de flatter le réel. Nos sens se démêlent, nos corps chavirent dans leur forme originelle. J'aurais pu t'écrire un blason, une villanelle. Je préfère le grand frisson et la dentelle. Ma poésie paresse, ta hampe caresse mes sommeils câlins. Ma plume captive dépose sur ton épaule plaintive un calligramme à l'encre grenat boréale. Mes jambes se soumettent à tes rimes masculines. Notre nuit enlacée se décline en une terzarima ultime, et le temps emporte nos âmes dans une valse divine. Levé de rideau sur une vallée perdue, satin pourpre dénudant une épaule, vous debout devant moi. Noir ébène touchant mes lèvres attendries, cuir lissé jouissant du spectacle, claquant des doigts sur notre tabernacle, mes pieds dans les étriers du désir, arrachant à la nuit ses derniers soupirs, attachés, ligotés par le vain souvenir. Et vous, éperdument fou de ce corps qui s'abandonne sous la seule contrainte de n'appartenir à personne sinon à vous. J'aime vos rires épiques qui fendent le silence, et moi, au centre de ce triptyque, la femme poupée. Dirigez mes gestes, élevez mes pas funestes, donnez-moi le là. Pleurer, crier, me morfondre, je sais faire tout ça. Mais ce que je préfère, c'est mordre vos lèvres, vous surprendre là où vous ne m'attendez pas, me glisser entre les actes, me draper du rideau, nos corps qui signent le pacte d'un ultime scénario. Une route étroite, un chapelet de bitume creusant le vallon, thym et lauriers géants flattent mes sens, les oliviers en douce restanque appellent au repos, le vent chaud caresse, se pose délicatement sur ma peau, je sillonne la campagne méditerranéenne au sud d'Athènes. Chaque fois elle s'offre à moi comme un présent nouveau. Je ne me lasserai jamais de sillonner ces paysages chargés d'histoires, de guerriers et de ravages, là où les pierres en sommets arrondis se font tombeaux, et sous la coupole gît au souvenir du trésor d'Atrée, Mycène illuminée par la féminité de Clytemnestre et d'Iphigénie. Brillante Cassandre, tu me souris, princesse troyenne, je suis comme toi, aimée d'Apollon, et plus personne ne me croit. Je suis cette femme prophétesse que l'amour rejette et que le vide inspire. J'erre au milieu de ton acropole fantôme, entre propylée et porte des lionnes. J'aime tes chambres taillées dans la roche, tes couloirs de pierre sèche, tes linteaux, tes triangles, la courbe de tes voûtes qui épousent des dalles sans angle que le temps a polies. J'entre dans la maison des boucliers, qu'il est bon de se sentir protégé, et la maison du marchand d'huile, car ton épaule fragile, je ne l'ai pas oubliée, et je m'offre une jarre pour y conserver le temps qui nous restera à vivre séparément, les souvenirs manqués, les huiles parfumées d'un été qui n'aura jamais été. Mais ce haut lieu mythique de ma triste destinée, j'espère que je ne le verrai jamais ainsi, qu'il reste ton sépulcre enfui, dans les entrailles chaudes, à jamais découvertes. Mon histoire ne s'arrête pas. Heureusement, à ta volonté inerte, à ton cœur endormi, je m'en vais me nourrir d'illusions à Épidore. Son théâtre m'apportera réconfort. Viens, je t'emmène en Argolide, dans la verdoyante Épidorie, aux côtes escarpées baignées par les eaux du golfe Saronique, où se cachent de pittoresques criques. Arrêtons-nous dans la cité antique, au doux nom de Paléa Épidavros, une presqu'île boisée, des chemins qui dandinent, entre les douces collines. Regarde ce petit théâtre, les gradins en pierre poreuse invitent mes yeux de rêveuse à découvrir son grand frère dans le sanctuaire d'Asclépéios. Soignez l'âme et le corps, voilà une règle d'or.
Laissez aller ton souffle au milieu de l'orchestra, et du plus haut des gradins je perçois ta voix, une magique acoustique, mon oreille s'en souviendra. Promenons-nous entre les édifices, temples d'Aphrodite et de Thémis. Admirons le stade, les bains, les portiques, le propylée, ses colonnes doriques, l'Odéon avec son hémicycle. Prenons la voie sacrée jusqu'à la Timélée. Espérons ta guérison, mon bien-aimé. Pour glorifier notre voyage, je t'offre comme ultime paysage le marché nocturne, les orangerais, les oliveraies de Cranidie, le poisson savoureux qui frétille dans les eaux claires pour notre régal. Ton sourire s'unit au mien et prend la route des étoiles. Offre-moi ton cœur et je t'ouvre ma fleur en Messénie. Je quitterai mon pagne sur une plage du Magne, la côte découpée regorge de doux secrets. Je te dévoilerai de scintillants galets qui viendront caresser le creux de ta main. De beaux agrumes flatteront ton palais. Je n'oublie pas le jus de la treille qui dans de vieilles barriques pour nous sommeille. Ton sourire ensoleille la côte vermeille. Humes-tu le poulpe et le calamar grillé sur les charbons? La myrrhe se mêle aux arborescents buissons de romarin et de chardon. Vois-tu Cardamenie qui épouse les rochers, là où par une nuit de juillet la lune fait l'amour à la mer? Délicatement elle se couche sur l'eau et étend son bras blanc jusqu'à l'azur de mes prunelles. Et mon murmure t'ensorcelle jusqu'au clocher de l'église byzantine. Regarde à l'est, majestueux se dresse le mont Égette, d'une esthétique parfaite. Je t'y conduis par les gorges de Véros, au son des Aios Nikolaios et Dimitrios. Dans une taverne, j'en serai pour toi, le Rebéitico, hélas, Yassou, Yassas. Mon cœur jamais ne se lasse de la lyre et de ces voix envoûtantes qui chantent du soir au matin, te font oublier ton épaule chagrin dans les cafés Nayon et les tabernas, et très tard, car le temps s'arrête dans ce pays miroir de mes rêves, où ma vie, mon voyage, jamais ne s'achève. Calotaxidis. Ce matin, vers 11 heures, l'oiseau du bonheur s'est posé sur la branche de mon personal computer. Il a décliné plusieurs triolets de son timbre chaud et clair. L'oiseau du Grand Nord s'est assis méprendre à toutes les allures d'un rossignol ou d'un loriot. Il est parti voilà bientôt 4 mois de sa région natale, le Västergötland, s'est retourné une dernière fois vers la Finlande et a franchi la mer étincelante, la mer Baltique pour moi. Il a salué Nils, Olga, Sven et Lars au passage. Le jarre blanc, les cormorans, les oies sauvages ont voulu le décourager, mais il s'est accroché à sa destinée, comme à ce nid jadis construit sur Hollande, à la paroi d'un rocher pour accueillir sa nichée. C'était une journée belle et calme, comme en plein été, un temps idéal pour entamer une traversée. Au-delà de l'archipel, l'eau s'étendait lisse et brillante comme un miroir. Il a longtemps lutté contre les vents du nord avant de me trouver. Ses ailes sont fatiguées, je l'accueille dans mon nid, il me prend délicatement entre elles. Ses plumes noires et blanches viennent caresser mon satin vermillon et je lui offre comme coussin mon sein, comme couverture, ma certitude de terminer avec lui l'aventure de ma vie. Il me jette un dernier regard pour me dire combien il m'aime et referme dans un soupir la fenêtre de nos désirs. Peu importe l'heure à laquelle il se réveillera, maintenant qu'il m'a trouvée, je serai toujours là.